Meğer hayatım koca bir yalandan ibaretmiş. Ailem hakkında bildiğimi sandığım her şey bu mezarlarda gizliymiş. Ama bu olamaz Melek abla. Senin ailen trafik kazasında ölmemiş miydi? Mezarları bile bulunamamıştı değil mi? Ama bak, buradalar işte. Yıllardır bana söylenen yalanlarla avuttum durdum ben kendimi. Ailemin kaybolduğunu sanarken meğer onlar burada yatıyorlarmış. Şimdi başlarına gelip dua edeceğim bir mezarları var. Seni buraya Melih mi getirdi abla? O mu gösterdi sana bu mezarı? Evet. Peki doğru olduğunu nereden biliyorsun? O adamın sözüne nasıl inanabiliyorsun bu kadar çabuk? Selim, madem abim yalan söylüyor, benim geçmişimi, bebekliğimi, annemi babamı nereden biliyor? Gerçekler burada yatıyor işte. Gerçekler burada yatıyor Selim. Kim ne derse desin ben buna inanıyorum. Kim bu? Allah'ım, bu sırrı bilen kim olabilir? Kim olabilir? Ali Hanım. Kiraz, ben sana girebilirsin dedim mi? Ay kusura bakmayın, ben bilemedim. Bir öğretemedi gitti zaten. Ne oldu, niye geldin? Ben demin soracaktım ama unuttum. Akşama ne yemek pişirsem acaba? Yani bir isteğiniz var mıdır? Onu da mı bana soruyorsun? Neyi sevip sevmediğimizi biliyorsun zaten. Yap işte bir şeyler. Ben bilemedim. Tamam şimdi, tamam. Hadi Kiraz, hadi. Sen Melih'e koşulsuz inanıyorsun çünkü. Ama onun kimsenin bilmediği karanlık yönü var abla. O doğruları söylemiyor. Şu an duygularını hareket ettiğin için böyle düşünüyorsun Selim. Hayır abla, öyle değil. Ben ne senin ne de Elif'in saçının tek bir kına zarar gelmesini istemiyorum abla. Abim mi bize zarar verecek? Senin abim deyip koşulsuz güvendiğin insan daha birkaç ay öncesine kadar bize ailem diye başka insanları tanıştırdı abla. Peki bu adamın niyeti kötü değilse neden bize yalan söylüyor? Neden doğruları söylemedi? Neden ailem öldü diyemedi abla? Bilmiyorum. Bilmiyorsun. Çünkü yalan söylüyor. O adam hikayesini devamlı değiştiriyor. Ben böyle olduğunu inanmıyorum Selim. Sen inanmak istediğin şeye inanıyorsun abla. Yıllardır hayalini kurduğun, eksikliğini hissettiğin aile hayatını bir mezarda dahi olsa görmek seni mutlu ediyor abla. Selim, ya sen beni hiç mi tanımıyorsun? Tamam. Madem bu söylediklerim seni ikna etmeye yetmiyor, o zaman abimle görüşelim. Yüzleşelim ha. Kim bu? Allah'ım.
Kim yapar bunu? Melek. Neden bahsettiğini bile anlamıyorum. Hemen defol git buradan. Bir daha seni uyarmayacağım. Bak yine yalan söylüyorsun. Sen neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun. Bana annemle babamın bir trafik kazasında öldüklerini söylemiştin. Enkaza ulaşılamadığını, cesetlerinin bulunamadığını söylemiştin. Hepsi yalanmış. İkisinin de mezarı varmış. Söylediğin gibi de ölmemişler. Ailemin mezarını neden sakladın benden? Ha? Daha başka ne saklıyorsun benden? Cevap ver. Ne dediğini bilmiyorsun. Aklını kaçırmışsın sen. Neden söylemiyorsun? Ya neden çekiniyorsun ha? Sana söyleyecek bir şeyim yok. Bu saçmalıkları kim anlattı sana bilmiyorum. Ama her neyin peşindeysen... Gerçeklerin peşindeyim ben. Bana yalan söyledin. Yıllarca uydurduğun hikayelerle kandırdın beni. Ama şimdi her şeyi anlatacaksın bana. Bunu gönderen o. O. Şu yılana bak. Demek söylediklerime ikna olmamış. Belli ki ortalığı karıştırmayı aklına koymuş. Erkut ne yaptı acaba? Buongiorno signorita. Ne yaptın, hallettin mi? Yes, all right. Kimseye görünmedin değil mi? Merak etme. Tereyağından kıl çeker gibi hallettim. İyi, güzel. Anne, çok sıkıldım. Tamam kızım, bir dakika telefonla konuşuyorum. Ne zaman geliyorsun, neredesin? Geliyorum, yoldayım. Yarım saat evdeyim. Tamam, görüşürüz. Anne, çok sıkıldım. Eve gitmek istiyorum. Tamam kızım, gideceğiz, sabırlı ol biraz. Ne zaman? Yarın. Yarın gideceğiz evimize. Hem de bir daha asla ayrılmamak üzere. Bak bu abim. Bu ben. Bunlar da annemle babam. Bana ailemden kalan tek ama tek servetim bu fotoğraf Selim. Bunu sana o mu verdi? Kim bilir sana daha neler anlattı. Bana anlattığı o kadar çok şey var ki. Hangisinden başlayayım bilmiyorum. Bu fotoğrafı nerede çektirdiğimizi. Bana hamileyken annemle babamın yaşadıkları heyecanı. Hatta adamın neden Melek olduğunu. Kendime dair daha bilmediğim bir sürü şey. Ama en önemlisi de neydi biliyor musun? Bana bütün bunları anlatırken öyle bir bakışı vardı ki... Sanki bütün anıları tekrar yaşıyor gibiydi. Melek abla. Abim gelene kadar geçmişim sadece bir kaza, kayıp iki insandan ibaretken... Şimdi benim bir ailem var Selim. Ben seni anlıyorum. Yaşadıklarını, hissettiklerini. Anlayamazsın Selim. Sen küçücük bir çocukken ailesizliğin ne demek olduğunu bilmiyordun ki. İyi ki de bilmiyordun. Ayrıca biz şu anda bu evde oturabiliyorsak bu abimin sayesinde biliyor musun? Nasıl? Bu ev satılmak üzereyken sırf biz sokakta kalmayalım diye abim satın almış buraya. Hatta avukatı bile o tutmuş biliyor musun? Avukatı da mı o tuttu? Eğer şu anda bu evde oturabiliyorsam, özgürce dolaşabiliyorsam bunların hepsi abim sayesinde. Üstelik o zaman gerçekleri bile bilmiyordum. Söylesene Selim. Eğer senin nefret ettiğin adam abim olmasaydı, ya hiçbir çıkarı olmadan bütün bu iyilikleri yapar mıydı? Hem niye yapsın ki?
Niye böyle bir zahmete girsin? Şimdi senden tek bir ricam var. Abim geldiğinde ona karşı ön yargılı olma, olur mu? Hı? Sonunda gelebildi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne oldu anlat hadi. Ya ne olacak dediğim gibi işte. Bıraktım kapının önüne zarfı, sonra topukladım gittim. Kim aldı zarfı gördün mü? Vallahi temizlikçi mi, hizmetçi mi öyle bir kadındı ama. Kirazdır kesin. Güzel. Planım işlemeye başladı. Anlatmayacak mısın bana? Neyi? Zarfın içine ne koyduğunu. Seni ilgilendirmiyor ki. Boş ver. Üstünde Aliye yazıyordu. Senin kaynana değil mi o? Öyle. Tamam işte. İnsan ilk günden kaynanasına ne yazar? Seni çok özledim canım annem falan mı yazar? Ha? Ben özlemeyeceğim. O beni özleyecek. Ayaklarıma kapanacak. Ne olur dön diye. Ya anlatsana şu işin aslını adam gibi Arzu. Bak o kadar ayak işini yaptım senin. Bir varmış bir yokmuş. Aliye Hanım'ın geçmişinde gizli, karanlık sırları varmış. Anam. Film başladı. Melek, eğer içinde sana yalan söylediğime dair en ufak bir şüphe varsa lütfen söyle. Hiç durmam, çıkar giderim hayatından. Bu laflarınla Melek ablayı kandırabilirsin ama benim düşüncelerim ortada. Ben sana daha ne diyebilirim ki? Nasıl inandırabilirim seni? Zaten her şeyi anlattım sana. Sen bize yalan söyledin. Ailemizi kandırdın. Evet, yaptım. Yalan söyledim. Size annem babam öldü, beni üvey babam annem büyüttü diyemedim. Çünkü sevdiğim kızı kaybetmek istemedim. Sevginin olduğu yerde yalanın işi olmaz. Bana bundan bahsetme. Sevdiğin kız için her şeyi yaparsın değil mi? Hayatından, ailenden, her şeyden vazgeçebilirsin. Ama asla yalan söylemem. Peki sence Ali Hanım gibi geleneklerine bağlı bir kadın, kızının benim gibi annesini babasını kaybetmiş biriyle evlenmesine izin verir miydi? Söylesene, benim gibi yapayalnız, kimsesiz biri, sizin gibi kocaman bir ailenin karşısına tek başına nasıl çıkacaktı? Hadi söyle. Benim yerimde sen olsan ne yapardın? Benim tek amacım İpek'le bir aile kurabilmekti. Doğru mu söylüyorsun, yalan mı bilmiyorum ama madem Melek ablayla kardeşsiniz, o zaman DNA testi yaptır. Sana da, hikayene de ancak böyle inanırım. Selim, ben abime güveniyorum. Tamam. Hemen yaptıralım. Melek benim kardeşim. Ve bunu ispat etmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bundan hiç çekinmiyorsun yani. Gelecek sonuçlardan korkmuyorsun. Çünkü sonucu çok iyi biliyorum. Selim,
Ablacığım, bak inan ki abim doğruları söylüyor. Yani abim şu ana kadar ne Elif'e, ne bana, ne de Zeynep'e bir zarar gelmesini asla istemedi. Gerçekten böyle olsa bile, siz gerçekten kardeş olsanız bile Zeynep'in benden bunu saklamasını gerektirmez. Zeynep'in hiçbir suçu yok. Ona haksızlık ediyorsun Selim. Yani ona gerçekleri söylememesini ben söyledim. Hatta onu mecbur bıraktım. İpek Hanım. Gel Kiraz gel. Size bitki çayı getirdim. Teşekkür ederim. Annem odasında mı? Odasında. Sormayın. Pek bir sinirlendi. Kendisini odaya kapattı. Neden? Ne oldu ki? Kendisine bir zarf geldi. Ondan sonra çok sinirlendi. Odasından hiç çıkmadı. Vallahi tansiyonu fırlayacak diye korkuyorum. Acaba dilaltı hapını götürsem mi? Allah Allah. Ne zarfı? Anne, girebilir miyim? Dinleniyorum İpek. Yalnız bırak beni. Peki. Zeynep her şeyi anlatmak istedi sana. Ama ben engel oldum ona. Hatta hastanedeyken bile söyledi. Ben Selim'den bir şey saklamak istemiyorum diye. Niye söylemedi peki? Çünkü o sırada Elif kaybolmuştu. Ve yani hepimiz perişandık zaten Selim. Ben bir de her şeyin içine bunun karışmasını istemedim. Böyle olacağını bilseydim engel olur muydum hiç? Çiftliğe benimle konuşmaya gelmişti. Evet, sana da bunları anlatacaktı işte. Ama sen de dinlemedin ki Selim. Yani Zeynep'in hiçbir kabahati yok. Kızcağız perişan oldu resmen. Uyku uyumuyor, yemek yemiyor. Ya üstelik onunla alakası olmayan bir konu yüzünden oldu bunlar. Evet. Hepsi bizim yüzümüzden oldu. Onu çok kırdım. Selim. Ablacığım Zeynep'in gönlünü al olur mu? Hem de hemen. Masada unutmuşuz Zeynep abla. Unutmuş muyuz? Tamam kaldıralım canım bunu. Düştü. Ablacığım bir yerine bir şey olmadı değil mi senin? Hayır, bir şey olmadı. Zeynep abla. Neyin var senin? Yok bir şeyim canım. İşte sakarlığım tuttu bugün. Sen üzgünsün ama ben anlıyorum. Yoksa Selim amca gelmiyor mu diye böyle üzgünsün? Yok canım. Olur mu öyle şey?
ben sana gerçekten söylemek istedim ama... Her şeyin bir aması var Zeynep. Ne yazık ki sendeki bu amalar hiç bitmiyor. Selim, ben sana söyleyecektim gerçekten. Bana inanmıyor musun? Yazık. Sen benim hayatımı hiç dahil etmemişsin. Öyle değil, biliyorsun. Benim bildiğim tek şey var Zeynep. Bu yola birlikte devam edemeyeceğimiz. Nasıl yani? Selim? Selim? Bütün bu oyunlar, yalanlar yüzünden ben Zeynep'i kaybediyordum. Nasıl affettireceğim ben kendimi? Nasıl onaracağım kalbimi? Selim'le konuşmaya geldiğin için teşekkür ederim abi. Ne kadar işe yaradı bilmiyorum ama birlikte konuşmamız daha iyi oldu. Sanki söylediklerimizle ikna olmuş gibiydi ha? Bilmiyorum. Ama inşallah her şey daha güzel olur. Ben en çok Zeynep için istiyorum bunu. Ya çok kırıldı Selim'e. İnşallah gururuna yenik düşmez şimdi. Abi, Efendim? gerçekten DNA testi yaptıracak mıyız? Eğer abin olduğuma gerçekten inanacaksa yaptırmaya ben hazırım. Ben laboratuvardan çıkacak sonuca değil, sana inanıyorum abi. Çay yaptım. Kurabiye de var yanında. Açlığını bastırsın, al. Anlat bakalım. Niye ayrıldı Selim'le Zeynep? Ay vallahi bilmiyorum ki. Biri birine yalan mı söylemiş, bir şey mi saklamış? Selim Zeynep'i bağırdı durdu. Kendine baksana bu yer. Emin misin? Kesin ayrıldılar değil mi? Ayrıldılar işte. İstediğin oldu. Hadi yine iyisin. O kadar söyledim ben Zeynep'e. Sana bir şey olmaz bu heriften diye ama laf anlatamadım. Anne, çok sıkıldım. Gidelim artık bu evden. Kızım, konuştuk ya. Birazcık sabırlı ol. Karnım da çok acıktı. Al bak, kurabiye var. At bir tane ağzına. Bu bayam. Bayat mı? Bayatmış ya. Mahcup olduk sana şimdi, değil mi? Tamam, neyse ne. Olur mu canım? Ben şuradan gideyim, yiyecek bir şeyler alayım. Akşama da yok bir şey. Neticede biz ortağız değil mi Arzu yenge? Çikolata alayım mı sana? Alma, yemesin zararlı. Yani? Bir kereden ne olacak canım? İyi tamam. Ben şimdi bunlarla ne yapacağım? Bu kadar yemeği kime yapacağım? Gonca, ben şimdi kaç kişilik yemek yapayım? Bilmem, her zamanki gibi yap işte. Kız nasıl her zamanki gibi? Evde kimse kalmadı ki. Kenan Bey yok. Arzu Hanım Tuğçe'yi aldı gitti. Ali Hanım desen odasından çıkmıyor. Selim Bey bir var bir yok. Koca çiftlikte bir biz kaldık. Üf, ben nereden bileyim Kiraz? Sen aynı şekil yap işte, gelen yer. Neyse, yapalım bakalım. Ay, Tuğçecik de yok. Ev iyice sessizleşti. Öyle. Şimdi burada olsa koşarak gelir. Kiraz, ben acıktım derdi.
Ah ah. Evin tadı tuzu kalmadı ki. Gonca, senin aran Arzu Hanım'la iyidir. Sen hiç konuştun mu? Dönecek mi? Yani tek başına Sabi'yle ne yapıyor? Nerelerde? Haberin var mı? O işini bilir. Tasalanma sen. Ne diyorsun kız vır? Ya yok canım, ne araması? Hem sana ne ya? Sen kendi işine baksana, sana mı kaldı derdi? İyi tamam, bakıyoruz. Sonunda teşrif edebildiniz Sinem Hanım. Ne oluyor ya? Ne komik değil mi? Evde bir çocuğumuz yok ama bakıcımız var. Kendisi var bunun. Vallahi ben de bilmiyorum. Bana da söylendi demin. Gene geldiler herhalde. Ev değil, vallahi tımarhane. Selim amca. Kaç gündür niye hiç gelmiyorsun Selim amca? Beni özlemedin mi? Özlemez olur muyum hiç? Çok özledim seni. Biraz konuşalım mı Zeynep? Konuşacak bir şey bıraktın mı ki? Zeynep dinle beni. Ya sen beni dinledin mi? Elif bakıyor. 2 dakika dışarı konuşalım mı? Melek abla her şeyi anlattı Zeynep. Sen söylemek istemişsin ama o engel olmuş. Zeynep, beni affet ne olur. Selim, sen son noktayı beni dinlemeyerek koydun zaten. Sana çok kızgındım Zeynep. Daha önce de Elif'in Melek ablanın kızı olduğunu söylememiştim. Saklamıştım ben de. Ben yine beni kandırdığını düşündüm. Tutamadım kendimi. Bu kadar kolay mı ya? Yani bugüne kadar yaşadığımız hiçbir şeyin değeri yokmuş demek ki senin için. Öyle olur mu hiç? Zeynep, sen benim hayatımdaki en güzel şeysin. Hayatımdaki herkesten, her şeyden çok değer veriyorum sana. Bu şekilde. Özür dilerim Zeynep. Ben gerçekten çok kızmıştım sana. Gerçek olsa da olmasa da Melih'le Melek ablanın arasındaki durumu bana söylememiş olmanı sindiremedim. Ben Melek ablanın seni durdurmaya çalıştığını bilmiyordum. Ben sana hiç yalan söylemedim Selim. Biliyorum. Biliyorsan nasıl yapabildin bunu? Ne desen haklısın Zeynep. Niye kavga ediyorlar ki şimdi? Of, keşke üzmeseler birbirlerini. Lütfen git Selim. Zeynep ne olur. Beni affettiğini söyle. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Git lütfen. Tamam Zeynep. Sen nasıl istersen öyle olsun. Vay. Doğruymuş demek ha. Neyse onu söylemiş Arzu.
Zeynep Selim'e tekmeyi basmış. Hah, bir sen eksiktin. Çok harareti tartışıyordunuz. Rahatsız etmek istemedim. Ne işin var senin burada? Kalbimi kırıyorsun ama Zeynep. Kaç gündür seni gördüğüm mü var? Görme zaten, bırak artık peşimi ya. Anladığım kadarıyla ayrılık çanları çalıyor ha? Yanlış mıyım? Sen kendi işine baksana, sana ne? Yine ne yaptı da üzdü seni o zibidi? Sana ne ya, sana ne? Ben söylemiştim ama sana değil mi? Ondan sana yar olmaz diye. Bak, haklı çıktım. Çattık ya. Bak geçenlerde halamdan dolayı tatsız bir mevzu yaşadık Zeynep. Ama siz de anladınız değil mi benim suçsuz olduğumu? Benim tek suçum seni sevmek Zeynep. Onun da cezasını fazlasıyla ödediğimi düşünüyorum. Bak Zeynep, o zengin züppeden yar olmaz sana. Ben böylelerini iyi tanırım. Yaşanmışlıkların önemi yoktur bunlar için. Sevgiyi de eşya gibi tüketirler. Geçmişin üzerini bir kalemde çizer atarlar. Daha konuşacak mısın? Bak Zeynep, gözünün yaşına bakmadan bırakır gider seni o. Ben öyle miyim? Seni asla bırakmam, dünya yansa bırakmam Zeynep. O adamdan en büyük farkım da bu. Bir gün sen de anlayacaksın kıymetini. Sen iyi misin? İyiyim. Tabağındakilere dokunmamışsın bile. Aç değilim çok. Yengemden bir haber var mı? Maalesef arıyoruz ama açmıyor. Neyin inadı bu böyle anlamıyorum. Olan Tuğçe'ye oluyor. Canım benim. Ne yapıyordur acaba şimdi? Böyle mi olacak? Şu masaya bak. Eskiden nasıldık, şimdi nasılız? Dua edelim de bunlar iyi günlerimiz olmasın. Anne iyi misin? Anne? Efendim? İyi misin? İyi. Annem, artık neler olduğunu anlatacak mısın? Neyi anlatacakmışım? Anne, bütün gün odandan çıkmadın. Bir zarf gelmiş. Sonra odaya kapattın kendini. Endişelendim iyice. Dernekten yollamışlar. Önemli bir şey değil. Sen dernekten geçen yıl ayrılmadın mı? Hala arada ıvır zıvır yolluyorlar işte. Tamam Tuğçe, sabret biraz. 2 saattir bir salatalığı doğrayamadın. Kiraz şimdi ne güzel yemekler yapmıştır. Of, açlıktan öleceğim burada. Tuğçe abartma. Hem sen böyle konuşurken benim böyle kafam karışıyor. Git içeriye, çizgi film falan seyret. İçerideki televizyon doğru düzgün çalışmıyor ki. Al şunu götür içeriye. Of, bana ne? Hani benim hizmetçilerim olacaktı? Hiçbir iş yapmayacaktım. Hani ben prensestim? Al
şunu dedim. Anneciğim biliyor musun? Bugün Selim amca geldi dükkana. Zeynep ablayla konuştular. Öyle mi? Nasıldılar peki? Kızgınlar mıydı yoksa yüzleri gülüyor muydu? Zeynep ablam çok kızdı Selim amcaya. Onlar böyle birbirlerine kızgın olunca ben çok üzülüyorum. Keşke eskisi gibi birbirlerini çok sevseler. Değil mi anneciğim? Evet kızım. Keşke. Ama ben onları barıştıracağım. Kurt gibi acıktım. Ay seni duyan da hiç yemek yedirmiyorum zannedecek. Uy! Bu ne böyle? Ay yine ne oldu? Bu çok kötü. Bildiğin hamur bu ya. Salatayla beraber ye, güzel olur o zaman. Anne ne yaptın sen? Bu çok ekşi. Bunu pamuk bile yemez. Pamuk mu? Ay Tuğçe. Ay Tuğçe nereye gidiyorsun? Pamuk bu işte. Ay Tuğçe nereden buldun onu? Hadi bırak gel otur şuraya. Of, açım ben açım. Keşke dışarıdan söyleseydim. Of ulan of be! Ulan ne yapacağım ben ya? Adam CD diye tutturdu. Allah'ım ah ah! Hiç Şeyda'ya vermeyecektim ben o CD'yi. Hadi be yavrum, hadi be gülüm ya. Aç şu telefonu be. Ulan vallahi yok. Bu böyle olmayacak. Benim mecbur gidip o CD'yi almam lazım bir şekilde. Lan yemin ederim bıktım ya. Ne güzel verecektik CD'yi, kurtulacaktık be. Ben niye Şeyda'nın hakkına uydum ki? Ya Zeynep, bugün her şeye rağmen güzeldi değil mi? Evet. Değişik. Aa eva geliyor. Al canım. Ihlamur kaynattım sana. İyi gelir. Sağ ol abla ama canım hiç istemiyor. Olsun canım. 2 yudum iç yine de iyi gelir. Nasıl geçti gününüz? Hiç, normal. Yani işte bir ara bir kalabalık oldu ama atlattık. Öğleden sonra da Gülnur geldi.
Başka giden gelen oldu mu peki? Bir de Selim geldi. Benle konuşmaya gelmiş. Konuştunuz mu? İşte biraz. Siz de konuştuktan sonra üzgün olduğunu söylemeye gelmiş. Ne güzel işte. Bak hatasını anlamış o da. Telafi etmek, gönlünü tekrar kazanmak istiyor. Yok abla. Yani artık üzgün olduğunu söylese de özür dilese de hiçbir şey değiştirmez. Artık çok geç. Yani yolun başından daha böyle olacaksa. Yapma Zeynep. Ya kızgın olduğun için söylüyorsun bütün bunları. Ya bu durumun sizinle bir alakası yok ki. Ne olduysa bizim yüzümüzden oldu zaten. Selim de haklı. Hiçbir şey bilmiyordu ki çocuk. Bugün konuşunca anladı o da sana kızmamız gerektiğini. Hadi uzatma ablacığım sen de. Affet Selim'i ne olur. Yok abla. Kararlıyım ben. Yani kaç gündür aklı neredeydi? Ya önce beni dinlemesi gerekiyordu. Biz yola böyle çıkmadık. Sevgimizde her şeyin üstesinden geliriz dedik. Yani tamam başta haklıydı da. Yani ne olursa olsun yine de benim gerekçemi dinlemeliydi. Hayır. Ben öldürmedim. Suçsuzum ben. Hayır. Hayır. Kabus. Çok şükür kabusmuş. Allah'ım sen beni affet. Çok şükür. Efendim? Şeydam ne yapıyorsun? Ay ne yapayım Murat, çalışıyorum. Dün akşam aramışsın ama uyuyordum. Tamam, ben çiftliğin kapısındayım. Dışarı bir gelsene. Buraya mı geldin? Evet Şeyda, gel hadi konuşacaklarımız var. Tamam. Şu işler bitsin de kendime bir kahve yapayım. Buyurun İpek Hanım. Annemi soracaktım. Nerede, gördün mü? Anneniz sabah erkenden çıkıp gitti. Nereye gitti, bir şey söyledi mi? Yok, bilmiyorum, bir şey demedi. Allah Allah. Tamam, kolay gelsin sana. Sağ olun. Murat ne oldu? Niye geldin böyle haber vermeden etmeden? Ya ne yapayım kızım? Dün akşam seni aradım açmadın. Ben de mecbur geldim. Tamam söyle, ne istiyorsun? CD'yi ver bana. Murat bunu daha önce konuştuk. Niye istiyorsun şimdi? Ya Şeyda, vallahi bak ben artık bu alavereden dalavereden çok sıkıldım, tamam mı? Ya azıcık aşım olsun, rahat başım olsun. Hadi ver şu CD'yi, gidip verelim artık ya. Ya Murat ama bak ben... Şeyda, ver dedim. Ya Murat. Bak Şeyda, ben o CD'yi almadan şuradan şuraya gitmiyorum, tamam mı? Hadi bekliyorum. Gel bakalım Melek, gel. Bana şantaj yaparak ne elde edeceğini sanıyorsun acaba? Anneciğim. Geçer yüzüme,
acısı kalır gözlerimde. Gurur yakar, içim kor olsa da dilim susar sözlerimle. Dağıtır ayırır bizi kader, uzak bana yasaklı yüzün. Çoğalıp büyüyor içimde keder, ellerimde bir çare hüzün. Tükenip bitiyor dilimde son söz.